Autoridade Suku Caicoli rekomenda ba governu atu kontinua implementa programa Mão de Obra. Iha tinan 2024, governu la prevee osan ba programa Mão de Obra ne'ebé antes ne'e governu anteriór implementa ona. Nune'e autoridade lokál iha Caicoli husu governu dasia atu kontinua programa refere iha tinan oin, tanba husi programa ne'e bele halo bairru laran moos no komunidade mós bele hetan osan. Programa ida-ne'e programa di'ak. Programa di'ak tanba ita hetan asesu, ita tanba la'o, i se programa ne'e la'o, ita hotu hatene katak buat ne'e di'ak. Mas kalau ida-ne'e mak la iha, entaun hanesan de'it. Ami-nia hakarak ne'e ativu mão de obra di'ak liu duké programa sel-sel seluk. Tanba ida-ne'e durante ne'e ami hala'o tiha ona programa ida-ne'e. No ami hatete katak programa ne'e di'ak. Entaun ami husu ba nonu governu, se kria nafatin mão de obra ida-ne'e para atu la'o nafatin para atu nune'e ita-nia komunidade sira mós bele sente. Hatán ba rekomendasaun ne'e, Prezidente Autoridade Administrasaun Munisípiu Dili hateten, nia parte sei koordena ho entidades relevante hodi buka solusaun. Bom, ha'u foun, buat hotu ha'u labele hatene hotu. Buat hotu ha'u labele rezolve kedas ne'e. Ha'u presiza rona, presiza konsulta, presiza husu, para atu ha'u bele esplika. Ha'u labele, naran saida, fó resposta konkretamente ba asuntu ida ke ha'u seidauk hatene ne'e. Programa Mão de Obra ne'e fó prioridade ba atividade tolu mak hanesan hamoos esgotu, irrigasaun no reparasaun manutensaun ki'ik ba estrada rurál. Abraão Amaral, David Gonçalves, GMN.